Hey tout le monde, aujourd'hui on se retrouve dans une nouvelle vidéo. Vous êtes sur la chaîne Linouche, tu connais. Si tu connais pas encore, mets un petit pouce bleu et abonne-toi. Et quand tu t'abonneras, il y aura une petite cloche pour... Si tu appuies dessus, il y aura deux petits tirets et ça veut dire que tu recevras toutes mes prochaines vidéos. Ouh! Bon, aujourd'hui ce qu'on va faire, ce sera un slime à l'envers. Donc on va mettre la lessive et tout. Donc je vais me faire dans un récipient. Il faut un récipient, de la colle et tout. Tous les ingrédients. Attendez. Donc, attendez, il est où l'autre? Mon slime préféré. Je vous retrouverai quand j'aurai retrouvé ma cuillère. C'est bon, j'ai retrouvé la petite boîte là. Donc, on va commencer. Bon, par contre, je vais mettre tout d'un peu. Hein. Ensuite, qu'on a mis la lessive, on va mettre de la mousse. Ensuite, on va mélanger. Bon, je trouvais pas la cuillère, donc j'ai pris un petit bâtonnet en bois. J'espère que ça va le rendre bien. Imagine s'il est pas bien. Imagine ça marche, mais il colle parce que j'ai pas mis assez de lessive. Bah, j'aurais pas le droit d'en remettre. J'ai peur. On va rajouter de la colle. Il sera tout blanc, c'est pas grave. Oh, ça marche. Bon, là, c'est un crash test. Hein. Voir que ça marchait parce que... Par contre, là... J'ai juste un doute. Si je dois rajouter de la colle ou pas. Ouais, bah tu vois, la colle, là, c'est comme l'activateur. En gros. Bon, c'est pas grave, il va beaucoup coller. On s'en fout. Et mais par contre, on s'en fout pas. Quand t'as du slime sur les mains et t'as rien pour le améliorer. Ça, c'est le slime que j'avais fait en vidéo. Enfin, que j'avais fait comment l'améliorer. Après, j'ai rajouté de l'encre. Pour que ça fasse un effet un peu plus bleu. En gros, la nuit. Ah! Il est dégueulasse. Oh, il est vraiment bizarre. Je sais pas un truc blanc qui reste, mais... Regardez. Pourtant, j'ai mis un fond de lessive. C'est d'habitude ce que je mets dans tous mes slimes, même les gros. Non, par contre, pas les gros. Les gros, j'en mets 100 à peu près de lessive. En fait, ça part, vous voyez, ça forme une pâte, vous êtes bien d'accord. Mais, on dirait un slime qui a été trop fluff. Je crois que j'ai mis trop de mousse, je suis bête.
Non, j'ai de la mousse. Faut pas que je rajoute. Faut que je rajoute de la colle. Ou pas. Faut juste que je fasse ça, le malin, c'est tout. Je suis déçue. Je vais le mettre dans ce slime le reste parce que... Vous voyez, lui, il est bien fluff. Mais il est élastique, il est comme ça. Ah, mais la caméra, il est moche. Je vous jure, il est beaucoup plus beau que ça. Il est violet, beau et tout. Mais là, il est moche. En fait, par contre, il est quand même bien au niveau de la texture. Mais je vous recommande pas trop de mettre autant de mousse. Au début, je pense que c'était raisonnable. Mais après, c'est parti en cacahuète. Donc voilà, si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à mettre un petit pouce bleu. Ça fait toujours plaisir, comme je dis. Moi, je vous dis à bientôt pour une prochaine vidéo. Regardez, c'est un chewing-gum. Bye.